E leo le li lo ulu fafo, ma lo ulu fale. E a mata mai nei lama, se yo o le whabawau. E atu talo mo le ngang pa ia. Le tua pa ia lo matu tamā sili se. Sa uni lau e kālesia, ma lo matu atunuu. E tāpua i ma vivi atu i lau fio. Ina ua umanga aluenga o le nei aso. O lea mātou te tāpua i atu, i le awa lava me le mingao. O i mātou lava o tangata whātau waa. Langona lava le atu toa. Pei tai o mātou whaololo ma au atu. O le atu i lau fio a nganga pa ia. A fio maia. E loto lotoi le mātou tāpua inga nei. I o mātou langona ina, le whaatasi mai a lau fio, e a whai alawa i le moni ma le whamaoni. Whaasirisiri na aile vi inga o Yesu lo mātou li whaona. Amen. Kut whai tawina o le tuspaia, tusi mai le whengi na whau, tusi le whai avanga lia o māteo ino na matau pe lua, te whai tawina ma le whai upu mua mua, a ngata mai le whai upu ono. O a fionga pa ia lo tātou wili. Ua whanau Yesu I pētele ema, I uta I ona pō he rota le tupu. Pauta, ua o mai ai mā peo mā koi mai sae Yerusalema. Ua whape mai. O wheo I ai le ua whanau mai o le tupu o tangata uta ia. O wāua mātou wa ai alo no whetui se sae. O mātou mai fo I ifo atu I ante ia. Ua whaalongo I ai he rota le tupu. O nā atu vale ai le o ia. Atua fōi mai Yerusalema uma. Na ia whaapoto I nai lea. Lea wosu tau langa sili uma. O le autu si upo le nuku. O whesili atu I ate la tou. Po o whea he whanau e le kariso. Na latu whai mai lea I ate ia. O petele ema I utaia. A wawa whapeo na tusia le perfeta. O e foi petele emai I le nu o yuta. E te leto pito o na whatau waa I ali o yuta. O wa e tupu mai a te oe le whaipule. O le na te pule I lo nu o Israel. A manuia mai le tua le whaitau whalonglongo I ana fiong pa ia. Ia tu mau pēr vi inga ia te ia. Nei se yo o le whapabau. Amen. O le launga le sopa manu le tua le tamā. Le alo ma le angang pa ia. Amen. Le amaua le matua le launga. Mai le tusi e whaitawina I lono whai upo e dua. Po wheo I aile ua whanau mai o le tupo tangata I utaia. A wawa mātua wa aia lona whetui sa sai. Mātua o mai ai e ifo atu I ate ia. O le manatu au tua le launga. Ma le manatu foi lea o le vai aso atone nei. O le atu. Sa ili ma tuitui. O le upu o le atu pe a whamatala ina I le ngangana. Tutusa ma le upu o le aisi. Au ngani atu. O le ai oi atu. Tātou te tatalo fo I le tua I le upu o le ole atu. Maua mai e le tati. Te talo mao le atu I le tua I mea tātou te manu nao ia. Tātou sa ili. O se ngaluenga e whatino. Ma le anganga e whinau. Sa ili ma losi o le tino. Ai mai se lava le nei vai tau. Ma a whianga o le whamai o le COVID full ma le iwa. O sa ili tangata I ara ese ese. Sa ili li tamau ainga. Sa ili tau mawhai tausi ai le ainga. Ma nisi lava mana onga tala whenga ai. O le soifuanga nei. O te manatu o le upu tui. E anga waa lava. Pe atu I whaitu toa o so se whaitu toa o whale. Ai nane foi ofisa. Pe atu te tui atu I whaitu toa. O se whale nei a matala mai. Ioi. E ai foi fai to o tātou loto.
e ulu fale iai le lei ma le anga ai pule lava le tangata le fai tutoa lona lotu le tusi le fai evangalia o Mateo sa fai tauina e fōlinga mai o loa ngai le morimau le tusitala i le vaitau le Kirisimas le ana soifua mai ai no tatu alifa ola o Yesu Keriso pe ono morimau ina masailia masaili ili ai le au makoi pe chai e iei fo isi fe au taua ma le tala fe ngai i so si teimi e tala fe unga ma le meta upu a manteio o se tala masani o sila fia ma lau ngaina au whainga lunga pa ia le tua le ngā ruenga sa idia le au makoi ua whai whetu po whetu pupuna mai le langi ma tā pasa e whātung tonu wholau pe i tai whai mai le tala e iai ama lesi whetu e ese lava luna pupuna o le whetu o lo iai li wheau e o lo fia tau mai ua o whai ngoina le o whetu ta iana e susulu mai le whai tutoa po le vaenga o lo whanau ai ni Mesia o le upu mākaio po tangata mākaio o se whala po pitonga o tangata puponto la tau te suasua ina whetu o le langi ma tūlanga o le vani mo nimo le atu lau lau a toa ai mono la tau sila fia la tau te ite ai i me tutupu i le taimi rumanai le sa ili wha maoni lea a toa ai ma le whatua tua i le tua o le au makoi mai sa sa e Yerusalema o la tau fisilingia ma o le atu i tangata o Yerusalema ma le ai atoa le ua whai ma tātou matua o wheo iai le ua whanau mai o le tupo tangata Iutaia a wawa mātou wa ai ana na whetu i se sae o mātou o mai ai e ifo atu i a te ia ioe le wheau tāua lea ma ua tau tino atu le sa vali ma sa ilinga a makoi le whamoe moe sa whauao whaupo ua taunu ua ifo atu i le ua whanau mai o le tupo tangata Iutaia po le Mesia e mai wa fo ai atu iai ala te o mea alofa ma le loto fefia ma le anganga whanga e tia ua tau lau o le whamoe moe ai pangalea e iei fo isi tangata la tau te fia sa ili po feo iai le tupu ua whanau mai nisi foi o le e ole atu e sa ili matu i tui atu i awana parapala ma le tau whabalea e manatu whau leanga pe o he roto le tupo o Yerusalema na whalonga le tala le au makoi no fia au wai foi le o ia fa mai e fia aluatu e ifo i le pepe ua whanau mai ai talo fai i tonga fisi whau leanga a le tupu e le manuia lo na whamoe moe o wana fia sa ili i le pepe ua ta ilua tausanga o lana whatonunga le na fai sa ili uma pepe ua ta ilua tausanga malalo ifo ina ia fasi o tia a wawa ia langona ina le whaamatau mai ma le whanau mai o le Mesia ioe le tua e leo leo ia te oi mea leanga uma e leo leo i lo nganga le tua na whaola ina whailoa ia whailoa ina i le au mākogi e hala i le miti fuafuanga whaalata he rota ia suia le ala tau te fo'i atu ai i o tonu ioe o fo'i mākoi ma le loto fia ma le anganga whawhitai le tua o whaasauina mai fo'i la tau ma le whanonga le anga o he rota ma le whaatonunga na whai e fia ifo atu i le tupu Peitai, au lei tutupu ia mea, ma lei whanau mai le Mesia, ua loa lava o na sila fia, ina ua valo ia le perfecta o mika, ma le vengeng tuai, le whanau mai o le Mesia, pe ona mori mawina le evangalia o Mateo, i lono whai upoe ono. O oe fwoi pe te le ema, le nuo yuta, e te le topito o na whatau waa, ia li o yuta, a wai tupu mai a te oe le whaipune.
O lena te pule I lo nuu o Israel. Io e Samoae. I ulava ino tātou wole atu I le tua masaili. Pe tai o lo sahaili mai pe alava le tua soifua I lana fofoanga na whai. E lo tu le moe lava le tua. Wa ia sahaili pea iala e to e feso tai ai. Ma lana tangata na whai. Le alofa la vea I o le tua I le lalolangi. O mori mau I aile whai e vangalia o Ioane I whengengi fongu. A wā ua whape lama o nā lofa mai o le tua I le lalolangi. Wa ia au mai ailo nā te li e tō tasi. Na ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whapapau. I oe Samoae. Tātou le atu masa ili le atua. Tui matatala o tātou loto I le rii. E ulu whare mai ai ma nofo tu mawai. Ameni. Tātou vi le tua I le pese wa saunia. O le tātou tālu sanga I le tua. Te talo whawhitai, talo whatu ese, tu atu nisi o tātou manao. Tātou wifo ma te talo. O le tua mamalu, o le tua sisili ese, o le tua e ome uma o lau fuanga pa ia. Whauta ua mawai atu, ngā ruenga o le nei aso. Sa uni foi la whanau mo le matua tunu o Samoa I lana whai mano longa I pongi sawa ngai mai. Matou langona I lava le alofa maleanga le lei si ese o lau fio. Awa o lau fio e mai vavau e o le whavavau. Matou talo I le anganga whawhitai. Ina ua mai anga ruenga. Ua e pui ma leo leo Samoa. A mata mai e matutua se o lava I whana witi.
whaafitai i ngā ruenga e kālesia ese te tonu o Samoa ma le atu laulau e kālesia te Krisiano whaatamau ai ngai nei ai i mātou langona ai lo whetalai mai e ale le mātou whaitau ma whaalongolongo i au a whionga pa ia mātou whaafitai i au whamanianga i a Samoa ma lau tau singa e ui lava i le tau whaafefe mai o le whaamai ai ma eu lava lo alofa ma lo wanga le leita maa le ai lava se tasi wa afia i le nei whaamai una o le sili ese ma le anga le leie le mawai o lau fio mātou whaafitai ngā luenga fo mai a li imata mai tai a wala ese le puipuinga o le soifua ma lo loina i aso uma o lo mātou mola wa lava tami mātou te langona ai le vai ma le ato toa mātou tino e mātou te langona lava e so tai le whale mai e ole atu fo i la ufio e te fisoso ani mai mātou talo i le nganga whaafitai le pūlenga o le tausia o le file mu te tono lo mātou atunu ngā luenga leo man matanga luenga o tele na afia lo mātou atunu i whale velave tutupu mai o lo nato ngā luenga mautu lea o le leo ina o le saunga le mu mai whale velave ai mai se fo inisio o tūlanga e le maarifia o le mawhaia e le loto le tangata o na tausia i le file mu mātou te talo fo i mamanatua tai o mātou mālo i le palemia ma le kapineta ma pūlenga ese tangata ma o lātou tiute o whaiva i le aso ma le aso whaafitai le tāpenanga e ui le whaamai le puipuia ma nisi foi o tū la fono mātou te tausi o mawhai ai o na te te atu i le whaamai o tau whaafefe mai le lalolanga mātou whaafitai i lo tausia pea o mātou ainga i ala ese wa e whamanuia ai le tamau ainga wa e fwai mai le aso ma le aso le ngā ruenga tautua i te tono ainga na i o mātutua se i o lava i whanau nisi fo i ngā rua inga le mau matua ma wale tausinga o le ainga nisi fo i le sami nisi fo i ngā rua i le vani monimo ma lunga o waa mātou te talo te mā whaafetai o e tausia pe mātou te talo ma manatua nisi o whanau i atunu mamao i ngā luenga ue wala uina e au na matautua ai maise le lanolangi atoa whaafetai e uina mātou le wa ai tino a wawea lava ta arusanga ma vi inga i lau fio mātou te taritonu i lau whaatasi ma e tausi ai lantou whaafetai le tua i mele le uma ue saunia o mātou whaonga ma le maari lia o mātou lotu i a tu mau le vi inga ma le whanetanga ne isa i o e whaavavau o le whaafetai sili o na Yesu Keriso ngā ruenga tutasi wa i a saunia whamangalo ina o mātou wangsana pe au na mātou whaitau ma whanongolongo i au a whionga pa ia wa i a saunia le awana mātou te o atu ai le ola e whaavavau ka whai mātou te tūmau le whatutua i lau fio e ala i a Keriso lo mātou li mātou te talo ma wala au i lau fio vai mangalo sa moa manonga tunuu o vai inga whale tangata o mātou o ese pēr ma lau fio o e sila fia me umai o mātou loto mātou te talo i e whamangalo o mātou tangata tai tō tasi vai mawhauwhau se ma loto le langona whamangalo i o mātou le tausi ma mātou alolofa atu i o mātou uso tua au nisi foi o mo mia lau sosoani e whamangalo sa moa mai nisi o whaamai o me tutupu mai e ala lavai i le tangata ma le o langa sa loto o mātou le sa ili atu i lau fio o mātou tutalo le whamangalo toto tā ua Yesu Keriso lo mātou ali whaona o mātou ngole ma wala awatu mātou tutalo
mana tua pea lo mātou atunu pelo Samoa. E whamanuia i o mātou mātua mātua, se i o lava ia mātou whanau. Whamanuia i le māloma nā tina e, a wale ati, le tausia ma le leo leo ina, o ati ina e manuia ai le atunu. Fionga le pare mia, le kapeneta, ma tō whinga ese, anga le leila o fio. Whamanuia i le ngā ruenga, tausi mai, tausi soifua. E mawhai e pēo na tōnga whiti, o nisi o whaamai o mawhai. O na tau whia ma tōnga whiti, tutono lo mātou whare mai. E nane lava, nisi o tōnga whiti mātou te apa ia tunu mamao, o mātou te tālo anga le leila o fio. Whamanuia i le, pūne ngā leo leo, o le whare pui pui. Te lei o whangi tāma whawhi tāuri o sfa i ailo mātou wolo whātutua. Mātou te talo te mā ianga le nei, whamanuia i lātou. Whamanuia i ngā ruenga e ka le sia ke visiano. Tau asu ina pēle i puwai e le ola. Lau ngaina na upu, mātou te whanunga longo. Ma mātou talia i le anganga whawhitai o lau fio. Mātou te talo le tua, mātou manatua pē nisi o le ato toa le malosi. O maua le whaamai o le tino, te inane fo i le mai whaamai o le konviki o salalau le lalolangi. Anga le leila o fia mai whaamanuia. Whafausia o lo lātou malosi. Mātou te talo, i le anganga mātou te manatua nisi, o maua le loi mātou malingi me le whanoa noa, o mawhitanga ua motu sia ele malima le oti. Anga le leila o fia ma, whaamalosi au i le lātou. Ia vea le ngā ruenga tu tase keriso e whātupu ina i le whātutua ma tari tonu ro soifua oe le tua lo mātou te mā. Ma le tele lava o te talo mātou te o whaina atu ia whaia pēr lau lava whina ngana hei aua lava i o mātou lutu. Al manuia ma le while mua oe le tua le te mā. E alofa sisi li ese Jesu keriso le li me le whaona. Mawhutanga ma oe ngang pa ia. Ia mawhutaina i mātou, nei se o le whapabau. Whapabau lama. Amen.